Duke nyegel umah keluargane Hendra ane lokasine di Jalan Batas Dukosari, Gang Merak 18 Sesetan Denpasar pada 2 Oktober 2020 dadi lantang nganti ke pengadilan. Ulian ento oknum TNI Peltu Mua Haji keadilin di Pengadilan Militer 314 Denpasar Dugas 2 September. Sidang ane kepimpin aja Hakim Letkol Silveria Supanti, Auditor Militer Letkol CHK Eko Susanto negasang terdakwa Muhaji ane tugasnya di Kesatuan Babin Mifem Cadam 9 Udayana kena dakwaan alternatif. Terdakwa didakwa melanggar pasal 333 KUHP ancaman bogolan paling mekelu kutus tiban. Alternatif kedua, ia didakwa ngelanggar pasal 335 ayat 1 butir 1 KUHP ane bogolan tuah atiban. Untuk kasusnya awalnya dugas Jumat 8 Oktober 2020, sawetara jam 3 sanje, terdakwa ngajak anak elen nutup jalanan umah korban aji papan seng ane manggo aji kerangka besi. Ento mekade aja kelelima mekurung di tengah umai. Papan seng ane kebor di tembok aja gembok kebuka sawetara jam dase peteng ajak petugas Kapolda Bali. Di persidangan entu, saksi Alfian Ngorahang, tugas entu sedang di tengah umai. Ulian entu ia sengidang ngajain les bahasa Inggris di Jalan Tukar Citarum. Terdakwa ngaku yang tanai entu anak mulesah ia ngelahang. Entu ulian sertifikat hak milik ane baline uli pujiame. Cuma saksi korban Hendra tanahai entu mule gelahne pujiame. Tim Bali Express ngelaporang.